Nga boha? Nga berhasil ho marhallet dohot anggi ni mantan hallet i? Ba tongkin nai, positif do imana gabe hallet ho. Ise ho ro anak boru na olo menolak cintaku, sungkun ma jo, Bang. Holan mamereng jenggot on pe nga hitir-hitir dugul-dugul na i. Betapa tampannya saya. Olo ma, olo ma. Na denggan ma i anggo songon i do. Au na mambaen suntuk au sonari on, mamingkiri pangalaho ni kakakna i do. Olo do hubereng gabe penghalang imana annon di hubungan nami. Sera senang imana mencuci-cuci pikiran anggina i, supaya dia tidak mencintai saya begitu. Karena kakakna i marholong ni roha tu au. Boasa ma na ndang marpingkir imana na rohangku. Ibereng sian dia pe ndang mungkin gabe marholong ni roha au tu imana kan. Ai imana nga matua, Bang. Ai tongkin nai martungkot nama ba sai naeng iba iengger-engger. Ai boha do naeng i. Ba anggo i ndang huboto-boto i da. Urusanmu ma i. Be, songon na nidokmu na uju i. Ho kan pria tampan dan idaman. Wajar sude anak boru marholong ni roha tu au nimmu. Ba terima ma. Alai naeng dua nimmu i ho. Sada naeng ijamita i ho, sada mandampol-dampol bitis. Ndang jadi ho roha. Ah, anggo i antong hata gaib di tingki i. Ba dua pe antong, unang sada na matua. Ah. Ai molo nitiop pe tangan ni nga intor muntut-muntut i. Nga lemah be, aha ni, lemah, lemah sude. Amate per be. Ba anggo naeng dua antong naposo na i ma sada. Allangi ma ate i. Na balga sahitmu. Eh, Tuhan. Anggo mambege-bege hata ni na dua on iba, sai ra isi do jenggerna i. Alai nanggo sada pe ndang adong na marmangoli on si Rojan on. Buktihon ma, tor bot tu jabu on. Anggo mangkatai hamu hera na isi do kodanmuna. Alai nanggo tepe so adong. Ai iba nga naeng mate be sai maos. Ai ise rohamu parjolo? Parjolo marhua do ma? Molo parjolo mate do na nidokmu, ba nga positif abang on parjolo da. Ai bereng jo kumis na i nga marbontar. Kumis boleh marbontar. Anggo timbaho kan daong, bagak dope markilat marbirong. Anggo baoa, ndang na gabe kumis patokan, timbaho do. Ah, tung diam ma ho. Ah, anggo manjawab-jawab na jagoan babani on. Timbaho dope hata i ho. Ai so na marpangke perkututmu. Ndang huboto tek na boha kan. Asal hubereng ho, sai naeng hupamate. Naik tensiku torus. Boasa hinan ma tingki tagelleng ho, ndang hulisathon gadu-gadumi. Mambaen maila do. Malunya banget saya. Ai aha di, ah. Lagi be penuh penyesalan. Ba nga godang jasangku tu ho da oma. Nga huurupi ho. Karejo i hamu ma. Hulehon hepengku i ho. Olo dope au manonsi abitmu. Boi dope menyesal ho. Ai nga berjasa hian iba di ngolum. Ima berjasa, anggo holan i do dokkon ho berjasa. Berjasa. Nga hulean ma ho. So pe markumis. Nga lebih berjasa au sian ho Rojan. Dok do apala songon i. Ba daripada anakmu na so tarpangke on, ni on ni. Aha ma pambaenanna tu ho? Ai so adong. Holan manusai do torus. Manjalo hepeng. Anggo au kan mangalean. Unang antong bandingkon ho ma ahu dohot ho mantong. Ahu dohot anakmu, ni on do na so tarpangke on. Beh, cemburu bae on. Goarna pe anak hasian. Boha baenon, nga nasib. Ba tongkin nai naeng manjalo hepeng sigaret do au da. Te iallangi do iba hepeng sigaret. Tengku na peak-peak an ma oncop gabe sigaretmu. Ai aha do ia?